sadu mani kok salthang salbrei sika oro thanda sora kamiwo tako bisal ni boni nok khamani bono chung tini phaile kha koek din ang phataro tongmani bagoi phaine hapane phaimeya tei kaisa jaga bhaine khumpuilung nuklai bok to hathai hanai aro jaga bo chung thang phaikha tini duita jaga o chung nok khamani no visit khaile kha chung tini titi edisini bukhakte borokno tin nok pairo nai tei chini samung tanai white brok borok samung bu tangoi je nok subanai tang thanio bu daine om haike chung chini white brok no bu salaikha nge chung omono chini jora haya jora o chung chini takong bukuk chini dofani lukuroni gana o chung basalai ni nango tani ke chini bubagra je proprono nayo je om hai haya saya jora o ganaro phaidi hi boroni document nok mungsa korikha ration card nini aadhaar card hoite mane boroni bank passbook rok mungsa document korikha video bai kok salaikha immediate borono document issue khairona ni ungtung hunai teibo nangmani chung disaster ni hoite bani ni NDRF mahairo ni facility rok tongo aro jaga bo chung borono help khainai chini titi edisi ni bukhakti bo chung borono fully jaro je tin nangmani tin donai tei financial help rok borono chubanai chini white brok or phai samung tangoi kaha ke borok agini chung nok koto ke khaime phana je tongmani no bai ke tongdro omhai ke khainai nge phainai salo bhaine chung je chuba masa chini tipra motha party white to bai chung borono loge roi thanai hambai।